Te Kuini, ngā waiora i te pō. Ka huri i ō mātou aro ki a rātou mā, kua hao te kupenga o Taramainuku i ngā mate o te wā, ko taku Kīngi o te Kotahitanga, Kīngi Tuheitia, Pōtatau Te Wherowhero, Te Tōwhitu, e moe, e oke. Anei mātou ngā tamariki o Te Rei o Whakaari e whakamanawa atu nei ki a koutou, ngā kaihāpai o te huihuinga nei me ngā tikanga o tēnei whenua taurikura. Nō mātou te maringanui kia tū, kia ako ai mātou ngā iwi matāwaka i raro i te korowai o te manaakitanga o Kāi Tahu, Kāti Māmoe, Waitaha me Rapuwhai hoki. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ka huri. Ora ki taku mauka. Ora ki taku mauka Waitaki te awa ko Tahupōtiki te takata ko Kāi Tahu te iwi whānui o Te Waipounamu e. Tēnei rā. Tēnei rā ngā tamariki o Ōtepōtū e tua atu nei, e kī nei, ehara taku mauka e te mauka nekeneke, he mauka tū tonu e, he mauka tū tonu e. Hope! Whakaari e! Whakaari e! Marama e te iwi e! Kua eke mai nei. Kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauri a Waira. Mauri a Waira e mate nā te motu e. Me ngā tini roimata. Me ngā tini roimata e Mariki whānui e. Ara titiro e ngā iwi. Titiro e ngā iwi i ngā mahi o te motu e oro ake nei e. O Ruana te whenua. Ruana te whenua whatiwhati te moana. Aue te aroha. Aue te aroha te mamae i ahau e. Whakaari e. Whakaari e, karanga e te iwi e. Kua eke mai nei. Kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauri a Waira. Mauri a Waira e ngā mate a te motu e. Me ngā tini roimata. Me ngā tini roimata e Mariki whānui e. Ara titiro e ngā iwi. Titiro e ngā iwi i ngā mahi o te motu e oro ake nei e. O Ruana te whenua. Ruana.